来，瑞妍 it's time for your 15 minutes of fame yet again. Just so that 爷爷 can get his daily dose of heat. So, 要跟爷爷讲嘛，你今天早上做了些什么东西？今天早上做了 yoga，然后做了按摩，然后洗了澡，喝了 breast milk. 喝了 milk No, breast first, and then have bottle. 然后现在休息一下，奶奶在抱你。在抱他。不了，等一下就要睡觉喽。哦，看，你要抱一下喽。看爸爸。乖呀你。是吗？要喝了是吧？我看你的样子。那就是又紧张了，还有身体又直起来了。声音很多的。